Gue feeling gitu. Kan Pras, dia macam-macam enggak. Nah, ya, gue gara-garanya itu Pras yang emang udah dari 8 bulan yang lalu sampai saya ditolak pas Kibraka, vaksin. pasukan khusus Pasti bisa. pasti bisa Masih bisa gerakan Anda, Om. Indonesia. Indonesia masih saya juga menyuarakan itu. Pada saat itu saya sempat ditolak vaksin. Gara-gara batuk. Akhirnya saya segera sikap. Enggak. Fix udah. Ini Om. Udah diperiksa Ya ronsen. lu mendingan coba donor darah deh, ditolak nggak? Enggak kayaknya Om. Soalnya kan darah saya golongannya. Lu sampai nggak boleh vaksin lu. Iya, kenapa nggak boleh vaksin? Ini gara-garanya 8 bulan batuk. 8 bulan batuk.